Ишьаарҵәыраз аибашьра анцоз аамҭазы, аибашьцәа гәымшәарыла рхы шаадырԥшуаз, аиҩызцәа ржәҩахыр еибыҭан ишеицеибашьуаз, ахәцәа шеиқәдырхоз уҳәа ирацәоуп ари афильм аҟны арежиссиорцәа иаадырԥшыз. Ҩымз инарзынаԥшуа ицон аҭыхрақәа, уи 40-ҩык инареиҳаны занааҭла иактиорцәамыз аҿар алахәын. Афильм автор Римма Хәаџьаа-ԥҳа илҳәоит рхықәкы анагӡара шрылшаз, ари дара рзы раԥхьатәи шԥышәароу. Ус имариамызт аибашьра аамҭазы иҟаз ахҭысқәа раарԥшра, уи иахьынӡаҳалшаз ахәаԥшҩы ибарҭоуп, лҳәоит лара. Уажәтәи афильм аҭыхра ҳгәы ианҭаҳкуаз, шьаҭас иаҳгеит аибашьра аветеранцәа ражәабжьқәа, ргәалашәарақәа. Убри аҟнытә абри афильм аҿы ҳара акагь ҳамхәыцӡеит, иҟоу адиалогқәа, реицәажәарақәа зегьы уантәи иаагоуп урҭ, иашаҵәҟьоуп, нас иҟалахьоу зегь хҭысқәоуп. Ус сҳәеит, аха урҭ анеидаҳкылоз, ҳара ҳхатәы азнеишьагьы азыҟаҳҵеит, нас еиҿаҳбааит, ианеиҿаҳбаа иҟалеит ауаҩы идикылаша, ихаау, игәаҵаҟынӡа инеиша аҭоурых, афырхаҵара злоу, абзиабара злоу, аԥсҭазаараҿы ишыҟоу еиԥш, ауадаҩрақәагьы зцу. Иааидкыланы иуҳәозар, абри афильм Аҟәатәи ашҭаҿы ҩнык аҿы ицызҳауаз аҷкәынцәа рҭоурых ауп. Аҭыхрақәа мҩаԥган Гәымсҭа аӡиас ахықәан, уи аҭыԥгьы машәыршақә иалхымызт. Араҟоуп зегь реиҳа ишьаарҵәыраз ахҭысқәа ахьымҩаԥысуаз. Что же вы задумали, а? Араҟа инханы иҟан сыхәнацәкьыс кыр еиԥш издыруа ахырӷәӷәарҭақәа, есымша ҳахьаауаз, иахьҭаҳхуаз, аҷкәынцәа интервиу ахьрымаҳхуаз. Нас 25 шықәса анҵы уи еимаԥсаны иҟан. Нас иҳаӡбеит аҿыц рыргылара азыҳәан, аҿыц ҳаргыларц азыҳәан уаҩы изы аҭагылазаашьагь ҳамаӡамызт. Иҳаӡбеит иара ихыртланы, иара убраҟа иҭаҳхырц, уаанӡа ҳахьтәаз, ҳахьгылаз аҷкәынцәа иахьеибашьуаз, рыԥсадгьыл ахьырыхьчоз ацәаҳәа. Ҳара иаҳзымариан, ҳәарада, абас атрактор ааганы, иаразнакала ирыцқьаны аҟаҵара, аха аҷкәынцәа, аҿар, ҳфильм аҿы аҳаруаа реиҳабы иалахәу, убысҟак дара рдырра убранӡа иҟоуп, убысҟак зегьы рныруеит, ирҳәеит, ус ҟаҳҵаӡом, ҳара баҳала, напыла ҳанҭаланы ирыцқьаны иҟаҳҵоит, иаҳа ҳгәы иауӡом, иалшаӡом. Нас даҽаӡәы дыхәмарынгьы иҳәеит, издыруада, иҳәеит, абра саб еимагәашьхәа нхазаргьы, ианаҳажлак, ианааҳартлак ҳәа уи ахаан исхашҭӡом. Афильм аҭыхразы ааԥхьара ииҭан ателеоператор, аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедаль занашьоу Мизан Ламиа. Иара иҳәеит, аҭыхрақәа мҩаԥыргонаҵ дшзыршанхоз ахҭысқәа шырацәаз, аиҳаракгьы аҿар ррольқәа рынагӡашьа дшаршанхаз. Аибашьра даҽак еибашьроуп, уи даҽакуп, аха афильм аҿы ицәгьоуп иану, нас аема иансыдылгала, мап сылзымкӡеит, избанзар лара аибашьра ҳаицын, еицҭаҳхуан, иҟоу шыҟоу илдыруан, дахысхьан лара, уи азыҳәан ауп. Насгьы ара аплощадкаҿ санааи, ианызба ахәыҷқәа, аиаша азыҳәан, оумак ала иубартә иҟан, даара ибзианы ишазнеиуаз, ирыдыркылон ибзиан, насгьы оумашәа избаз сара дубльк ала аус руан. Афильм иалахәыз актиорцәа ирҳәоит асценари анрыдыргала ашьҭахь ишеилыркааз инарыгӡо арольқәа ирыцу аҭакԥхықәрақәа ртәы. Азныказ ус сазхәыцит. Уажәы ауаҩы аибашьра иахысыз дышԥахәыцуеи сыздырам. Иаргьы есымша аибашьра дазхәыцӡомызт, аибашьра дшалагоз, дшеибашьуаз издырӡомызт, ҳа ҳеиԥш даан. Убри азыҳәан усҟакгьы иуадаҩӡам ҳәа саазхәыцын, нас уахынлак сашьеи сареи ҳаидтәалан, сашьа уигьы дҳацыхәмаруан. Ҳаазхәыцын, нас хәыҷык ацәажәарақәа ҳаарылаган, адиалог иалҵуа ҳбеит. Нас ҳанааиуа, шьҭа аҭыхра ҳалагеит, ҳаанымкылаӡакәа, ҳаиҿахысуан седра, ҳаицәажәон аибашьраан ишеиԥш. Иуадаҩын, хымԥада, аха иҳалҳаршеит ҳәа соуп убри. Асҭанда Оҭырԥҳа ари афильм аҿы амедеҳәшьа лроль налыгӡоит. Лара аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзоуп даниз. Аҭоурых алоуп ишылдыруа аԥсуа жәлар знысыз амҩа хьанҭатәы. Ари афильм аҿы лара илыллыршеит хаҭала урҭ ахҭысқәа рнырра. Раԥхьаӡа акәын актрисак лаҳасабала схы ԥысшәеит, даараӡа аинтерес аҵан, аҭыхратә процессгьы аан зегьы ҳаицхыраауан, аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа ҳабжьан. Зегь реиҳа зцәыцәгьаз асценатәы сҳәозар, уи еиҳарак абри ихәны ишьҭаз аруаа санрыхәаԥшуаз сгәаҿынӡа инеит, убыс еиԥш сгәы иаанагеит, абри ҳара ара ҳахәмаруеит, арольқәа наҳагӡоит, аха ауааԥсыра ииашаҵәҟьаны изхысыз ауп, агәаҟрақәа рацәаны ирбахьеит. Ҳәарада, Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа ахаангьы хашҭра рықәӡам. Афильм автор Емма Хәаџьаԥҳа илҳәоит апроект «Ҳара ҳаруаа» реиҳабы иеиԥш ари афильмгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара ишазку. Зметраж кьаҿу, аибашьра иазку ари афильм аҭыхра знапы алакыз зегьы Аԥсны раԥхьатәи ахада анышә дахьамадоу ибаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Макьана зыхьӡ ӡыррымго ари афильм ахәаԥшцәа иддырбараны иҟоуп Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны. Убраҟоуп иахьеилкаахо аибашьра иазку ари афильм ахьӡгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.